hayi man cut man ayikhona sisemshadweni la kumbe ngena sidumbu semfulo bulo wegonorrhea la yini ngadlala ivula indlela mamgobhozi Brenda fast sishukume man ukhombise ukuthi kuyashadwa la kujatshuliwe tastromatizer sanibonani bangqwele naku ngibona manje sengingena sengikhubekile ngisakhona ukunibingelela ngiyanamukela kuna ngomsebenzi lesihlangane ngawo namhla ke welija la kafankomo nelija la kamazibuko madoda kuthanje imali naku sesiyo shadisa thunge spayithu angujama haleluya ukuthi bazwa wena sithe la namhla sitohlanganisa hayi singahlanganisa inyayo sengahle nekudla kutaphangeke kunuke emasimbawo ke masinyane asithi ke sitowakha umndeni yes sitowakha umndeni ke la sitohlangana sitosatha umndeni ke wakamazibuko nalo kafankomo ke kuthi wakhane ube umndeni munye baby umthathaphi lo mfundisi ayikhona ngiyakhuluma ngomfundi ngiyacabanga ngumfati wakhona lo ukhuluma kakhulu kangaka lo haleluya uNkulunkulu bazalwane kusho ukuthi wabona Adam lapha ensimini yaseEdeni aphorekile athatha umnenge awunamathilisela tukwelidada ke angadi ukuthi angendani ke wabe somakhela umsidi ukuthi amsidi ngoba uyambona ke ukuthi ubhorekile angamthembi ukuthi angendeka sekaqhineke sekafaka lapha edadeni angisubhorekile angisuya kuva manje kukahle ke ukuthi sihlanganene ke ngoba infotha vele empilweni kufuna ihambe bangcwele beshinda njani ithatha umsidi manje la ngibani umfati la ke nomabili ke sengisho lo kunguye loba nenkinga ke labalenga kuye wonke lemalanga uyakuva lokuvithika yena ke lokulimala yena isn't that obvious good umfati la smart photos sobabili erima kwaya ukore likolo uphinze ukore on call ayikho umthathaphi lo mfundisi yini lokubuthe ukuthi bangithethe wena manje ngimfundisi ngiyahola ngibhadaliwe ngiyadura ke futhi mina uma nje manje ngembuka siqhubeka ngicela kubuta akwenteke manje inceke unkosi yami mhlambe uthi na ugaga lapha etoilet bese uyakhohlwa uyaenjoya bakuvese ukuthi oh my god le khathi etoilet kumbe mhlambe lokuyele ngakubuta na usuta kwenceke ukuthi bhuku kumbe ukuthi ntswi phela angithi sekutayele open fuseku wena man siyashada kumbe kwenzekani hayi man ngiyaqolisa nceke ngiyeva ke ukuthi sephambili ke lobugey sekubuye kona kansizwa ngagcina ngilimala ke ngiba nenkinga sorry ke asiqhubekeni banjani man ngicela kubuta kuqina nqinqinqinqi manje nanendile nkosi yami labantwana sengishona sebangenile lapha phakathi bahamba baqinaphi nkosi yami abantu ngathi ngiyabona sebanzinza lapha phakathi bakayita esigubhini nkosi yami banzinza emaqanza lapha bafuna kwafahla kude agcile lo munye athi hayi man ngathi silahlekile la lo munye avakala athi man kundukani kuyanuka kunukani hayi futheki man hayi futhi kanani man egameni kaJesu